keyboard yang satu ini. Uniknya tombol keyboard di laptop ini juga dapat diganti dengan Lenovo Ceramic Keycaps. Nah, aksesoris yang itu adalah tombol pengganti yang bahannya adalah keramik yang diklaim dapat memberikan sensasi penggunaan yang unik dan berbeda dibandingkan tombol bawaannya. Menariknya, fitur ini biasanya adanya di seri Legend kelas atas, tapi kali ini seri lock juga bisa pakai, padahal locknya terjangkau nih ya. Ya memang tidak disertakan dalam paket penjualan, tapi paling nggak ada opsi kalau kalian mau menggunakannya. Nah, keyboard laptop ini juga dilengkapi dengan lampu backlit RGB dengan 4 zona warna. Pengaturan warna dan efek lampu backlit juga dapat dilakukan melalui software Lenovo Vantage. Sementara untuk tombol function plus spacebar bisa digunakan untuk berpindah antara profil lampu backlit. Beralih ke touchpadnya. Di sini touchpadnya ukurannya adalah 12 x 7,5 cm tanpa tombol khusus untuk klik kanan atau kiri. Untuk posisinya